Taseni Kiandizi TV nigo tokorua engora gochiase ya mate ya nyagusira tokotigana nayo nigo abaraibe kanisa koruase ebunge ya Bonchari abago keire ogochoro kwa Ezekiel Machogu no mwaziri w'isemi ase serikali ya Dr. William Samoei Ruto asibamuganirie gochia goikirania obokoreri ase abanyanchi anena ase county ya Kisii na nene kumugania aligererio murobero CBC na koyorusia ase ngencho nigororokanire kobegetiro ase abaibori muri keito Mildred Momanyi na tuariganirete oroboti oruo magega yomorai bwense Dr. William Ruto koraria bene amalieta yaba waziri asamatuko aberoka aetire bono nigo aba bishop korwa itibo ime ya Bonchari besokirie na kumwakira Ruto mbuya mono asoko banyura buna abagusi na boigo kugania omoske Ezekiel Machogu korusia omoroberi OCBC asekeria batebire turigo konya kende gyonsi CBC yachi lakini CBC ikatiri konya omongino kawaida mwako kawaida ke bantu bamenyete obotaka bora banne mano to sabanga yako nyalekana atemi kire Jones P kako ko improvement egente kimno mwasi na ko rugusi implement ko lyo monto kawaida implement ko lyo abantu bara matajiri mugusi ko rugusi to gusi moske Machogu akonya abane to bagusikera Wajira mawasiri manene sana sikire Kenya na ndale kwa Kenya lakini mbali kati abana baba gusi to sabanga na jokoro mokia na mwana ase county ya Nyamira na boy county ya Kisii nonya obogima bwendrete gokonga bono nigo baganirie omorai bwense kunyora abasae asensemo ya mabaga yechigasi asoko bwatia manifesto yae ya bottom up bono ye bottom up ni maitenga abasae abange na ubarense bantu banene baachire bansiri kogota igambarinse ikiagera barabu bariro bogima bwabo igongo bararo sirinyo enibo babegetande lakini bona abana bagukina basomira bakure chi university bakorire chi sukuru chi secondary abande bakorire chi college abana ubono barense nonye nenchira bakwerageria engenjo bakwebekera chi anga igerense bibarua mbiyo ebinte binge nigo bisaregete tigabona create employment eri akwanete nga kero mwaka nabe ga create chi amabaga mange sana yokolika basae elinde banyare gukina na barabu benyorere umugati okera lituko beigwe na barabu ngenze yabo mbuya bare ase chinga kiecho nigo baganirie serikali gokeania amagori ebinto au iliogo ikerania amaganio ya bananchi tokonye asensemo ya ujumi otokonye asensemo ya mafuta twarorira yande kagendete gokoreka tokonya mafuta nyomba yo tokarangira chingeni na inde twasabire kende otokonye ensemo ya mafuta ya petroli elinda nyare kuira nanse akio tokonye nane none chikanisa chirichire inse akio tokonye twasabira bokonyi kurwa sore nyondi ryo gwanja kwa Nyasaye gwakoreka otoimoki igoro chikanisa nchirororo totabwatia magacho chikanisa nchirororo totabwatia ebyombo chikanisa nchirororo totabwatia maremo akinonye nekero konyora libaga ryo kero konyora ujumbe yogocha gotochangira akitu agosabire onyare gotokonya ginko report ya Taseni Kiandizi TV retaliane Mildred